sa tayo. Iti dahi tinasanton a misa, idaton tayo, dati akarkararag tayo para kadagiti biktima, kadito nga epidemya ti COVID, dagiti pimusayen, dagiti agsaksakit, tas tama dagiti agtrabaho, ti balay pagagasan, ng nga dagiti luglugar na agda dito nga epidemya. Dagiti marigatan apang pamilya tatta, kapo dito awan ti trabaho, kararagan tayo ida. Kas tamad dagiti amin nga managparabor, dagiti mga tultulong, dagiti sanikwada para ti kakabsat da, tapno parinada ti ayat ni Apo Diyos. Ikararagan tayo mat dagiti pimusayen, nang namruna da Alipio, ni Soledad, ni Joel, ni Mariel, ken Gerald. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti kinamanagayat ti Diyos, rinaan tayo, babaan kini Apo tayo sa Kristo nga imay nagsagaba, tapno itanok na tayo. Inarakop na ti kinakapsot tayo, tapno pumigsa tayo. Inarakop na ti basol tayo, tapno madalusan tayo. Numan pa imay nga awanan basol, pinarmag na ti basol, pinarmag na ni batay. At daydayaw tayo nga rugken kuha na, katapno maikaritay ang makiranot iti dahil na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo idayan tangay mamati tayo, tati Diyos manang ngaasi ken managayat. Sika ana ibaon tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika na imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, nakapsot kami, gaputi kinarasimi, ipaay mo ka di, mapapiksa kami, babaan di pa nagtutuok ti anak mo. Iso a Diyos, na makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Daytoy ti adipen ko nga itanog ko, ti pinilit ken ti pakayaywak, inikak iti panakabalin ko, ket yegnan to ti kinalintek kadagiti amin a nasyon. Dinto agpukaw, dinanto met ipigsa ti unina, ket dinto agbitla kadagiti kalsada, naasinto kadagiti nakapsot, ket tulungan nanto dagiti awanan gaway na. Yegnanto ti agnanayon a hustisya kadagiti amin at tattao, di nanto pukawen tinamnama, wenno ti turet na, ket ipasdek nanto ti kalintigan iti daga. Sigagagar dagiti adayo adaga ang mangururay iti panunsuro na, pinarswa ti Dios dagiti langit, ket inukrad na ida. Sinugong na ti daga, ken ti amin a parswa iti rabaw na. Inikkan na iti biag ken anges, dagiti agnaet iti daga. Ita kuna ni Apo Dios iti adipen na. Siak nga Apo inayaban ka. Inikkan ka iti panakabalin, tapno kitaem a maipaka ti hustisya iti daga. Sika ti panakabagik, ang makitulag to kadagiti amin at tattao, sika ti panakabagik ang mangyeg iti lawag kadagiti pagilyan. Luktam to ti panagkita dagiti bulsek, ket wayawayam to dagiti naipisok iti nasipnget a pagbaludan. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Siya sino ti kabuteng ko. Ti Apo ti sariked ken ti biag ko. Siya sino ti kamak ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko.
no darupendak dagiti managdakdakes tapno patendak dagiti kapusol ko ti maitid kol ken mapasag. Yapo ti silaw ken salakan ko. Uray no lawlaway na entero abuyot jak agbuten. Uray no darupendak agkalay kakwatak ken kana. Yapo ti silaw ken salakan ko. Mamati aktibayat ti panagbiag ko. Makitak to de kay kinaimbag ti apo kadagiti tao na. Agtalay kak iti apo. Yapo ti silaw ken salakan ko. Apo at dako makata kayo. Kasta gumamit ken. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria amipay ken ka o Apo. Innem nga aldaw sakbay ti piyesta ti Paskwa, idi mapan ni Jesus ija Betania na ili ni Lazaro, day di lalaki a pinagungar na. Insaganaan da sadyay ti pangrabii. Nagserbi ni Marta ken maysa ni Lazaro anak isango ken Jesus iti panganan. Iti saan a mabayag nangala ni Maria ti kagudwa ti litro iti nakangingina abang banglo ana aramid iti pasig a nardo. Imbokbok na kadagiti saksaka ni Jesus sana pinunasan ti buok na. Napno ti entero a balay ti ayamuom ti bangbanglo. Ngem nagsao ni Judas Iscariote ti manglipot to ken kuana. Maysa kadagiti adalan ni Jesus. Apay adina ilako dayti abang banglo iti tallogasat apisos ama ited kuma kadagiti napanglaw kinunana. Sinauna daytoy asaan agapo tay sakit na dagiti napanglaw no digat gapo taman nanakaw. Ket agsipod ta isot agigigam ti kwarta mabalin nala ti mangala. Ngem kinuna ni Jesus palubusan bayam nga arabidan na daytoy ama ipaay iti aldaw ti pannakaitanem ko. Kankanayon nga adda dagiti napanglaw iti dennayo. Ngem saan akan kanayon nga adda ak iti arpadyo. Ado kadagiti Hudyo tinakadamag nga adda ni Jesus iti Betania. Iti kasta napanda sadyay. Saan laeng agapo ken Jesus no di pay ketapno kitaen da ni Lazaro a pinagungar na. Isot gapuna ang nagtutulag dagiti pangulwen a papadi apatayan damet laeng ni Lazaro. Tagapuken kuana adu kadagiti Hudyo ti simmina kadagiti pangulo da ket namati da ken Jesus. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken ka o Kristo. Nembag arabi tayo amin Apo. Atay malam ada nakita nga nag-live iti Facebook nagayem iti matlaeng parokya ket dagiti grupo dagiti ti maysa nga si sadayjay maysa nga barangay nakaragragsak da nga agisupsupot ti dilata kada noodles ken bagas nga mapanday waras ke makit-kitaet nakaragragsak da nga agi burburay pamilyar pero propada kaya ito may sa kunana nga inyangaw apay didak mo laki ikanan kunana kunamo di may sa mabalin ayamot to balik bayang ka unmat ano siya kumamot ti adda jay ikanda ka nga rod kaya tabuok mo kasla buok mo ti dunya kata cutex mo ti sami-sami naglalabagaan niya nga ron mo ti mayat nga mangtid kanyang kunak ko mo na daak nga makitam di ragsak da kay ibagbagada duwan sa nga tao
nga kabagyan gay anak damula nga nagaputi sa Bali, adda ti sa Bali, imburay da DJ adda kadakwada. Kay kanda dagitay medyo makita da nga makamtudan. Kinagpintas nga kitaan. Ado na kitay agi YouTube, Facebook, may sa agited ti ko kada daytay magayam ko nga kanayon nga mangmangted kada Christmas at dalak tamot ited na kada giti ubing pagadalan kas jay impos na nga kunana nga anya ti mabalin mo nga itulong tatatatan tabakaget no haan nga ihamon to maiteded. Kinag-commentak mo ala congratulations Brad kuna anyat na ganan haan nga dijay kasta ti pakakitaan ti pudpud no nga simbaan sa karobaan di pa nagkakaaroba unak kanya na nga haan nga dijay kadakkel di ited no di dijay kadakkel ti puso nga mangted haan nga dijay no addaan ka na paraburang ka pagyaman mo kini Apo Dios iparinam mo ti parabor kini kapsat mo dayjay ti pudno ti espiritu na wen kapsat kas ti ibagbaga na dayto iso nga nagmayat nga rod ta ore dito parokya tay lakan dito Sibilya kas lag materialize dayjay plano tayo idi ani kaarobam sikat ti umuna nga mangisakit haan nga padigwam to laeng no duduwat anges nan sakbay pala kumapalag pa hospital kung nagdari nanan na urnungan di tulong tayo di pari na tayo di sa tayo tula ito di saranay tayo na natayan ulit-ulitin tayo sa kanto mo di saranay mo 20 pesos sa kanto na pan nakikape lugi pa ayun nagminatay tadawat ka mga dawat itinapay taya ka mga taya ti kape naapak pa kada ti makikita uri diti parokya ka admari na ti pa nagpipinaranod adamot consistent mo magitid kami mo kada di frontliners na nya mo di maitulong mi liling ta saba no nya dagiti maitulong nga ibara kanya dangam ako nagawid ak din na minsan dagiti kakabagyan ng frontliners limo magkayaw ko na at nabantuon mo ti makmakanan iya wala ka nagsaya mo napakakita siyempre nita nga riga damo nya papanag talagaan na kita iso nga pagsupapak tayo madwon tulungan tayo ida madali mo talaga dahil teka anak kamay sa kantiawag na at bilbil ka kung kuna ngamayat man niya espiritu na iso nga nagpintas na ro dapat may isang nagayam na nangibaga nga into no kumano malpas dati COVID ka maminsan makabulan ti tinawon ka agkas tilata tanamari na tayo di espiritu na di pintas na tatapay lang nga makita tayo yung pintas na kuwan nga agpaiso dagiti tao ag-aware dan mangrugidan nga iburay dagiti san ikwada mangrugidan nga irwar dagiti kinaban kinagpintas oray mo dito yung ebanghelyo tayo ni Maria ang inbukbok ng dilana nga nagngina give your best kung ano dayjay dati mo hudas mo talagang agtatakaw manglipot lang aron kini Apo Jesus ilako tay kuman dapay la panggap naman nga kumi dapay la is open naman kaya napay man lang ti kumura bon ejay nangina nga bangbanglo anya ti kunabayam apay maisungor ti kung kuna tayo sa salud-sudan tayo mangted kagamin kini Apo Dios kadaytay nya kuggangi dete hang isubsubra dete hang mukay kayat uray no ko na mga awananak haan amin uray kas ano akinano mo at dalat ta maiburay mo kini kapsat mo kung kuna nga ro dito espiritu ti simbaan uray kas ano kabanang mo addan tulata ka sa pulang kini kapsat mo iso nga ro dijay nya the spirit of sharing haan laeng nga material goods haan laeng nga makan DJ talento tayo, DJ adult tayo. Kada kayo nga naparaburan, kada kayo nga addaan tata, share, nagpintas na kitaan, apay kakabsat, apay adaya ko tayo mat. Awan ti kabukbukudan tayo. Dahil bagi tayo, insagot na kada tayo dayta. Dayta adal mo, agyamang ka, tanaka-adal ka. Grasya ni Apo Diyos dayta. Tanagado dagiti adda mabalin na nagado ti nasisirib nga maapay nga da nakaadal iso nga grasya ni Apo Diyos dayta no adda anak mo ti abroad ta medyo na pipia ti biyag na hangka gim yung iparapon mo kini kapsat mo nangrunang amumon dagiti kaarubang nga umuna nga tulungan
No addaan ka, uray na hanggang nga nakabasa, no adda parabor na nga dakdakkel kanya, iburay mo. Tanaggabukin ni Apo Diyos nga ron iso, uri ka dito bagi tayo, uri ka dito sirib tayo, ampe kuko tayo aya dayta. Intalit na kanyang dayta nga sirib, usarem nga nasayaan. Intalit na kanyang dayta nga adal, itulong mo kada diti kakabsat mo. No anyaman di adda kanyang uray basit. Haan nga di ka basit ti ited. Di kadakkel ti puso ti mangited. Kada iti ti espiritu na dati nga ruden ni. Nakangingi na abang banglo di in bugo na kin ni Apo Jesus. Kuna ni Apo Jesus idi ko na ni Pedro ay ko na ni Pedro harmat ni Pedro ni Judas kunanan. Ila ko tay kumati tallo gasot. Dakkel akan niya da idi ti tallo gasoten. Ited ka dagiti na panglaw. Apo pasikat. Kanya mati kunanan haan kanayon nga dagiti na panglaw ta din nayo. Kanayon ngaman manuak lang adda. Isugarod nga dayjay no ore ka dayta isugarod nga adda tayting tayo. Isugarod nga adda di ta bigbigan tayo nga steward tayo laeng agay aywan tayo laeng ti laing nga inted na itoy laing ti puso trabaho sanikwa agay aywan tayo laeng inted na dayta isugarod nga ited tayo mo di the best katapta nga gundaway mariri na ti espiritu ti panagkakabsat mariri na ti espiritu ti kinapateg mo laeng ti tunggal maysa ngamin awanen hangga hamo mabalin mo sa renti turay mo taktan hamo mabalin nga usaron ta sanikwa mo dagiti talugan mo kunatay man nga ulit-ulitenan dagiti power mo dagiti pamadayaw nga para iti bagbagi awanen nga mausaron iso nga ibura yun di adda kada tayo iso nga napintas mo dati nga inted na nga sitwasyon kada tayo numan pay nasakit nga kunatayo nung nagpintas iso nga kunatatatan give your best shot itag yun dati kapintasan nga kamayatan nga puso itulong mo ta mabalin mo nga tulungan no haan lang nga no awan ti material nga bana dayta oras mo dayta relasyon nyo ited mo ti mabalin wong nga kabsat ni Maria nangina yented na taapaya haan nga asi-asi haan ba nga asi-asi ti inted ni Apo Diyos kada tayo kuna nga ro may sa nga nalaing ka hanggang to nga agparabor no nagsardeng mutten ni Apo Diyos namang parparabor king ka kuna na di may sa ha anak to nga agparabor no nagsardengan di parabor ni Apo Diyos nga takam niya ngam habang adda pay laen itulong ko kadagiti kakabsat ko iparabor ko kadagiti kakabsat ko panagdato dagiti kakabsat ko iyawat ko Apo dagito'y mata isukak mo tamatang iti panagkita tapno makita dagiti pagkurangat ken masirmatak naim nasaragsan kumararag tayo kakabsat at nadatayo kindagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ako atin na kumalik adaton kadagita imam ket may paaya pakaydayawan ken pakayloryan tinagan na ken kastamit a pagimbagan tayo ken ti kadakupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita emkad asya ayat dagiti nasantuan adaton mi gapo ita kaasim insaganan ti sakripisyo ni Kristo ipaay mo kadita ibunga da kada kami ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi.
Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasama Itag-ayo dagita puspusoyo. At dahil sa tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigit Pudno unay may kari katrumbeng annong migat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin gatag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Taammo mi nga sidigen dagiti aldaw. Ti makaisalakan na panagtutuok ken nagloryaan na panagungar ni Kristo. Ket iso ti pakaparmekan ti tangsit ti demonyo ken pakai agipan ti pakailagipan ti misteryo ti pannakaisalakan ni ti tao ket gapo ken Kristo agrok babitadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak dayta saklang mo. Ket dawaten mi tay palubos mo kuma, tay timpuyog mi mat tinakurapay at timot mi kat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napno dati pakailayawam, usanay ti kamatuan, malaygayaw ti umay tinagan ti Apo, Hosanna iti kangapuan. Pudno unay Apo abiik ka kinasanto ket sikat ti gugwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga ro ti paimo ti espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na siya ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy kada iti tibagi iso may yawat to amay paay kada kayo. Kasta met atalpasan day ti panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon na tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanina. I misteryo ti pamati. Babae ti krus mo, ken ka panagungan, Inakam insalakan, siga nanubot. isa nagungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano diti pagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kat ida iti sidong taraniag mo pagkakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat na apostoles ken dagiti amin na sa santos isuda anakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kami nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, iti daga akas sa dilangit. Itden kadakam taldaw ito, iti kanen mi, ti patinayan nga daw. Pakawanen met ti basol mi, akas met pang makawan mi,
Ibasol lagi tinakabasol kada kami. Ginakamit baybayan mo manlugot isislisod sa lakan na kami tinakas. Dawatin mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Tapuan ti turay ti panakabalin tindayaw ti kangayon alintuasan. O Apo mi Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. Nurigat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumagad da kada kayo. Kasta kumamit. Ti baay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo kapya kada kapya kapya. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong idem kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus at iti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo diyan may kalino may kakanya kundi may salamat sa umapaybaton ti karama. Nakita rin to'y aso ko. Naruto Diyos sa poken ka. Inagawa din day ko'y adipen mo ala. Ikakakibinin, alain ka tarabayin, alain ka saranayin. Tapno ang talinay na bukod mulain. Parintumin tayo. Napnuan tarigagay, apanagkumulgar, wenno na espirituan na panagkumunyo. O Jesus ko, mamatiak nga daka iti nasantuan unay sakramento. Ay ayaten ka nga ipangpangruna, ngem ti amin abanag. Ket tarigagayak nga awaten ka iti kararwa. Ngem gaputa saan ka maawat ita iti nasantuan sakramento. Umay ka dito'y pusok kuray man laeng babaen ten espirituan na wagas. Harakupen ka kasman na mismo addakan iti pusok ket ikaysak isibubukel na bagikan kararwaken ka. Saan mo kad may palubos na may sinapten ka. Oratio Imperata agpaay ti panakasaluad manipod iti 2019 and coronavirus. Diyos nga amami kumamangkamken ka iti nakaro apakasapulan mo. Dawaten mi iti panangkanawang kata kami iti sakit at 2019 and coronavirus ang nakatayanin iti magmamanaw ken nangikulpo iti adu at tao. Agdawat kami iti grasyam agpakay kadagiti tattao at nakaypakman ti panakaadal na anya kita ti sakit daytoy ken anya ti nagtaudan na ken makasano ti panak at ti panagwaras mo. Tarabayan ti panagsukisok dagiti eksperto ti medisina tapno tamihinda asilalain ken sidudungo dagiti masakit
kastapay dagiti ahensya ti gobyerno wenno pribado anasken amang birok iti agas ken solusyon ti epidemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagaba iti daytoy a sakit. Tapno may subli iti sigud a salon adda. Ikan nakam iti grasyam nga agserbi agpait iti pagimbagan iti amin ken ti tumulong kadagiti agkasapulan. Kabuken Kristo nga anak mo ken abungi iso ang makipagbiag ken makipag-ari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan tinggana. Amen. Maria tulong dagiti Kristiyano. Ikaw kaasin na kami. San Rafael Arcangel. Ikaw kaasin na kami. San Roque. Ikaw kaasin na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikaw kaasin na kami. San Pedro Calungsod. Ikaw kaasin na kami. Mangibaon ka o apo iti nasisingpet nga serbi iti iglesia. Kumararag tayo. Apo sok nalan na kam kadi nga ilim, ket babaen tinarida makaasim, aywanam kuma dagiti puso mi, ana idaton as ipapasnet, babaen tinasantuan a misteryo, tapno dagiti a sakramento ti agnanayon apan nakaisalakan, nga impakaammom as iaayat kada kami, mapudnuan mi asalimitmitan ti bunga da babaen ti panalaknib mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kumakata kayo. Basta kumamit. Kondisyonan na kayo kung matiman nakabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan din na santo na misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. At Yaman tayo. Imbaga rabi itay. Amin.